Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, angton pen arju ponta. Denarong Multi-Purpose Cooperative Society Limited lemsa hinpen paturpi ponsi annual general meeting ningka nesekamai pini ni phaingkara troxiani Denarong lems menasa hemalong ke paman ponalong Denarong lems office kimi EM lunsing teron lapen EM kangbora kiling anparta arisang hotum ahinpen kangpu pona berta nilitum pherang kepen berta nangpali Denarong Hawar Angkangalong Kido Multi-Purpose Cooperative Society Limited Lems Pinanganarta Nangmanlo Bangso Lems Sitame Ahabar Kithe Pulote Bangso Lems ta Isilo Bangso Lems along Pinini Pine Kora Troxiani AGM Mike Paman Ponalong Chairman Soroteron Pen Katari Ponamayalong Secretary Longsing Tok Pipensi Alihi Pachini Lapen Mike Palamthi Thanpajirmi Pondo Denarong lems aparman aphan sika lakre phopen office staff ke do ponji aphan asahem kimi kimrang patang ponsi pini KAC EM kangbora keling lapen EM lunsing terona dengpen ingpu pontanglo halapu AGM amayalong EM lunsing terona hinpen bangso lems aphan kisung ke boy ki do along cherap chitu tunji lapen bangso lems lake nometi lapen Mahamaya constituency aradatuma phan thangna rakisum ki pipon pedet chia phan than paripon lapen halabu EM kangbora kiling ahin pen ke than pon ke AGM amayalong shareholders kachitong ke ong lapen discipline ke doke thak ke theklong ki denarong lemsan chotla pusi mayalong than pon lapen sarkar pen ki bipon scheme alam sitame than pachini ponlo bangso mayalong shareholders bang pharo phosu se bang phu bang phi lapen observer pen rajan timong chitong don si ing samjin pen pechon pon ini tundak Muhammadaya normati konsensi apa dak lem sido la dengau lem lo so lem salong pini soyong hitum Karbi Anglong autonomous council EM in charge alangli kangbra kiling mangsi pini la so hem alangli sinang sengson kanglo la pen pini alangli rideng pensi la so hem pini ni tum ingku ponlong lo la si alangli panili tum ningak long pen mate Muhammadaya rat normati rat pen alangli pan choro parpik lo alangli la sana sai nang hedeng pi pon tek department pen si laso hem 15 lakhs amount pen laso hem kino lasi lake mane tum ke mathani banalo fuluni thodak wa den ngolo same aprang prang hem do office pisane lahe ta khaino theklong lo lasi ni inspection langsi ni langkang fc apila so hem ta sanction tulo lasi no le tumange den ngorat na laso lens en kasing thuri fansi ka bo ini laso bori lo purtangte itun den ngorat han ke pangring laso war sai ka duji awar sai ka rik boli lasi tu memang diklaim atun yang si tirok tok purtangte la an susi ke pangring laso war sai ka lungko la pencho bange non ke bang tuji yong si isi ini pene somba kampen mu de den go mange ni lan se ta bange lo lasi ada bangta ni klaim pon langsing ni pon Kopai mepen Karbi Anglong Autonomous Council EM sar kangbora kiling sar lapente elitum Mahamaya MSC mate EM sar nunsing teron PNRD department EM pen cooperative EM alang litum phan la bangso lems office nang pipon tek posi bangini bang phupanta nitum lems society pen alang litum phan choru pajirlo suri choru pajirlo piapoloma laso hem nang bitek pot mane ninga klong pen alang litum phan choru pajirlo ansu se nitum ninga matha teng pen ako puthot ako aga preka scheme tame kelongi bhanse nitum ning khelo se pini lanse nitum lem sahin pen alang litum choru pajirlo Dr. Habe Teron amethanga sai chiklem klesi racharia songolong si keklem dun polam ki keklang Dr. Habe Teron Lucky Joint Director Health Service along Medical Storekeeper in charge lo alangli methangsi supply contract chiklem barat po alam pinangan birta lolong klang lapen anpata NV news along setame klang lo alangli methang duty chiklem kle lapen Dr. Tuliram Rong hang along loksi kidodun alangli pholoni along ta radiologist in charge lo sita alangli duty chiklem pame me puta akoi pipon
Lapu KAC CM Dr. Tuliram Rong Hangpen kaning je pona tengki. Chokamara tum amit hangasai ciklem klipulote Exxon NG pu sita. Dr. Habeteron abhanke piniarni anta Exxon NE pusi inut ratsai klembang rup singing hipen akoiwan. Laso pathak Dr. Habeteron abhan KAC Medical Incharge EM Suryo Rongphar akangsai piponang jiputa alang like hang pedopon. Son thak si Mohan Singh Tokbi pen kaning jepon ke 1 man 2 job puge maduta claim pangabe sitame Dr. Habeteron ke 1 man 2 job si ke claim lason si thekpono lasi alang li Dr. Habeteron Dr. asai chiklem vetnon kali pulote political claim jite claim vetnon athe alang li ECC claim chotnang jiputa ning jepon to news channel tum phan isi dirta ka patini kang tumang la pulo John Director Office long inut Dr. Habeteron sar alangli inut dak medical district medical store in charge alo lasi na ke dam tang haptai tame penang an newspaper long tame klang lo langli phan irrigation klang lo tame thang ma contract chiklem ret tame thang ma supply chain ret puta klang lo la pen ke alang duty chiklem kle la pen Dr. Tuliram Rong Hangsar long lo si alang di dodun pusi arjulong la pen ke rat komplain bang ga joding olo pen news long tani li thek long lo ni li pachrai lam pani la ke NB news ko long tai klang lo sitanon puta Dr. Tuliram Rong Hangsar ta alang ipan Exxon NE la pen ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma stame alang ligi puke sakuri claim tun si komandi si political involved do ponte 24 barang pa only pan release pinang ji la pen alang li sakuri pen than si clue nai ko sa alang li politanon puta la so Dr. Habeteron sarpan alang li pan lang tum langding alang tum ke non abni homos ti long same non ke bang ji MLA election ki patudun ji ko ni hang pura alang paklang pen alang li along ke pins tame dulu la sita lason inut chokamar ki claim tang ki claim bom munit tum ke along rat along ke political campaign ki dun ko bang ke chok ke pigalam lo la si bangsa ahok alang li yong si do polodong te la sa ke chok te do polodong te alang li phan kisung do koi ka themu ka pre organization tame alang li phan chok kang sai bang do kok thetan ji la si nili pudam ji bang ke alang li koloni sarko long tame radiology along department long doktor lo produk ta alang li duty chida mo ipsi arjulong la si produk tame an ma duty claim nai pu bang data claim ipsi arjulong la si nili dum kipugang tungam angke alang li prabjin pen di Karbi Anglong medical in charge EM sujorong parta alang li pan Exxon energy la pen ke ritum cheng honai Tuliram Rong Hangsar CM sar tame alang li pan Exxon NC alang li arpupen pasunangi asi Dr. Himanta Biswa Sarma kopi maki pula saat guideline ateng pa alang tu kemanini aja ini alang tun pan prabjin pe Exxon NI posini tun bangsa dirta news ner pen ke hangpon padulu बेटा के ला रात pan kardom pairlo itu NB news along thaglong media long Dr. Habeteron alang li 1 man 2 job lason si mane claim wrong pusi mane a duty bang ke alang li isi claim vet nahi bola hai jika isi medical store in charge ta claim to te bandum chethan na pengki isi bangke radiologist koloni long ta alang li adata arpudo pusla duty chedam le lale asi duty bangke idam simi athe bima patient dum problem de rat tum sungkrungi la sobang si alang li mathan nai na pengke aso 1 man 2 job abang ke claim bang wen thaglong lelang non ma ke lang li fansi arji long chot Dr. Habeteron fansi arji long chot asi alang li BJP party akam claim wrong politik usul lasi chetonte sakuri ke claim atum lapeng ke political party akam ke claim bang ke separate a hormutina nasi alang li duty cheklem pamis segini athe alang li duty cheklem bute monopida alang li promotion da long logi nasi future alang li promotion ke longi fan alang li la si bori nai non
BGP kam claim wrong pulute alang li bangke pu store in charge kam ke claim nendet po lapen pu radiologist na thua kam da claim nendet po athe ada pen claim nan kok lahai hot bangke night duty da kok lahai kasi ni tu pachini tu alang li pan pravdin pen la misen pen alang li duty mitang duty claim si la hini duty bangke claim clear nang po putin ni hin pen pachini lo ini itial Denarong pathu aklamalong ingdeng thongke prahini hawar Karbi resonim sorong aje tirika mamaya hemkimi pini ni phaing ko retroxiani KACEM anparta tirika mamaya mai phulun singteron lapen tirika mamaya long klembang phia tumpen kangpu ponabirta nilitum pherang palipot aningkan wanga son thak ke paman pon hawar Karbi resonim sorong aje piningan ingdeng thongke prahinian nangman ponsi ahawar tin tame chisik chedang pon dolo lason si denarong hawara long tami misen pen katalon pon thek jiaphan tirika mamaya mai phulun sing teron kongchun bang prodiping tia tumaphan pek ponsi sayemo ki claim kidam pangcheng pontanglo laso along pining denarong ahithialong tirika mamai asa hemkimi ingpu ponsi sayemo claim dam pon thek jiaphan chingki chethan pedo ponlo PGR kache songpon ke Karbi Anglong hemprek long letik nelitum sang se pua sonsi PGR kache songta la sonsi klempo pusi pherang ke athengno protima ing hipi letson rong pharlapen angtong ingti kathara tumpen ningje pon dong mukak along chitini phaing kora trok arni PGR laben VGR kache songpon dong mukak along abangke arnikang sampor phai trok pen ke pajut pon popusi pherangke atum pen kahumri dam ahut nangche thandun lapen pherangke atum pen protima ing hipi aphan karju pon ahut kaningje pon ke nilitum PGR VGR chunche tik abangke mentu neta ni phi chiroi repusi ningje pon lapen non malom swarlo atum aphan kacholang rempen kachene kahulo Karbi Anglong along atomon ke japike BJP atum anu arjulong ledet asonsi kachik rong puta protima ing hipi pen ningje pon lapen letson rong phara phan puthot pherangke pen karju pona hutke kaningje pon ke CM Dr. Tuliram Ronghang PGR along tharle le tikke kaprek ahawar alongta je songdam bomji pusi ningje pon lapen angtong ingti ka tharaphan karju pona hut nanga che thanduna tengke PGR Karbi Anglong Othermouse Council atum mentusi ke tharle jimapu alam apor arni abang nang than nang paklar daksi ke meji pusi ningje pon phuloni pen oro ningti ka thar Karbi Anglong News Ada kami thang khai long si bang ani reng kami sona la ta bukti to ma be thang long ni ka cerai kop ya fansi ini to reng aku ke sona kalau tante wan si ka terak ni alam la sob thak bukti ko si ni anu bang ko chikrong dat si la nak thek long lo la so ni hasu ni la so che song ke per bang ke 20 February ni la bang ke kan bang lo termas council hit sampai song doa na phat Karbi Anglong long song doa na phat sampai hang lo dang student sa song na pen political party to mas tame la pen kaprek social organization na pen sor lo song to sampai hang lo hala soni tum sampai chitong lo as hala sila solong mangke jasemet bet Karbi Anglong termas council kateria ke hai dira mong hang ke hai omor sing disola pen jasemet la tim Karbi Anglong tum doan teman same alang tong sokot pen rat phan kapalom kalidet pen eviction na klep serak hoi eviction man claim serak noi ili tuma hokpet bang dak kache song ji komane jungjunga le komane kupinia bidi ke claim je phan komane kupinia song ni claim je phan bule raja semet lakali alang litum jong se eviction ni claim no poni nilitum kache song da kang kon nilitum kache song da kang kon lapan alang litum han nilitum rada hin men ke choro ko lapan an par man alang litum pat hira pat ko so potang se alang raja semet kali pulutang te jong se alang litum hin la so ke claim kapang kri son si thaklong bom lang pulutang te kache song ma ang se si amedi si ke bombo lapan an par bang ka non ake hai diramong hangkaning je bangke BGR long bang hala solong le bangke ciri suri kresi so se hada ka potsi hala suri proxy bakadak long le ke joilang lapen hala suri ke thom so se chot along le se hala dak bangke kaprek ke che yang diramong hang ke hai ke BGR yang long aphan kar nei ke tibet to omantu lo klem ko la bang ko patene ke lapen chingwai bom lo chingji bom lo idum klem po hala bangke lidum lam के लगा अर्जुजे देते इले तुम कार्जु नहीं बंके कुमांतु लोग के क्लेम पो हाला सो आर्नी पेन आपोर बांग ना फालतू कार डांग ये तुम इन होंग को
Hala soal nian ta jong si papeng kelang tu tang te ni tu. Kacesong i pan ili tum kacesong i pan